To move forward. But when we stand together, we are unbreakable. Ko te reo o te hunga rangatahi e rere ana i te taiwhanga o Civic Theatre. Tūhoe moumou kai, Tūhoe moumou taonga. Ka mutu, kua hoki mai a Ngāki Kiore nō Te Kura Kaupapa Māori o Ōtepoti ki te whatārangi e mōhio nei e ia. Pono nei, kāre au i te tino hiahia kia tū ki te manu kōrero anō, engari i tono mai a Whamas, me tū hei whakataetae. Ahakoa te aha, he kōrero noa. Hei te wā ka tae ki te atamira, ka ngaro atu ngā piropiro. Ka tū mana motuhake ai hei rangatira mō te whānau. Neke atu i te 35 o ngā kaikōrero i tū ki te whatārangi o ngā manu kōrero ki Ōtākou me Murihuku, tuakana mai, teina mai hoki. Arā, ko ngā kaupapa i whakahihiko i te hunga rangatahi i tēnei tau ko ngā kaupapa e hāngai ana ki a rātou anō, pēnei i a Rātana Ja Kahukura nō Te Kura Kaupapa Māori o Ōtepoti. Ina whāngaihia te tamaiti ki ngā akoranga o nehera, e kore ia e riro ki ngā whakatara nui o te anamata. Mai rā anō kua whāngai te kōrero, ā, ko mātou ngā rangatahi, ngā rangatira o apopo, ā, i tino pīata mai tēnei kaupapa. Ā, ko tōku mea nui, ā, i mua i tō mātou tū hei rangatira, hei kaiwhakaaweawe mō rātou mā, me mahi mātou te mahi, me tū kaha, tū māia, and waiho ngā take o te onamata ki te onamata. Pakeke mā, Kua tae ki te wā. Whakarongo mai ki ngā rangatahi. E mātakitaki ana ngā tamariki i a koutou. Ko Kiore tērā i tū ki ngā wāhanga e rua i tērā tau, heoi ko te wāhanga o Pei Te Hurinui tōna aronga i tēnei rauna, kia waiho ko te taha korimako ki tana hoa a Kahukura. Ehara i te mea ka waiho i ngā kaumātua ki te taha, i te mea, ia, he toka rātou, he toka ki te ao Māori, mō ngā rangatahi, he mea nui tērā te noho o ngā kaumātua, ngā pakeke ki te kura hei kaiako, hei aka matua. I am steadfast on my tūāpapa wielding my hammer like Thor. Ki au nei, ko au like, te mea māia ki te tū, ki te tuku i ētahi kōrero i roto i te reo Pākehā mai te taha o ngā tuakana. Kia tū mana motuhake ai! Ake, ake, ake! Te Kura Kaupapa Māori o Te Kooti, Ngāti Kīngi! Kua puta mai ngā toa whakaihuwaka o te whakataetae nei, ā, he tuatahitanga tēnei mā Te Kura Kaupapa Māori o Ōtepoti ki te toa i ngā wāhanga e toru o te whakataetae nei. Kua toa whakaihuwaka, nō reira, he taonga māku ka noho ki te kāinga. Pai, āmaimai, hikaka kia haere ki Kaikohe. Whakarongo ki o mātua. Yep. Ki te kore taku māmā e tono mai, ka kore au e tū. Kua tō te wā ki runga i te whakataetae, ā, ka peka atu ēnei tauira nō Te Kura Kaupapa Māori o Ōtepoti, waihoki, ko Kura Mātakitaki Stevens nō John McGlashan College, ki te whakataetae ā-motu mō ngā manu kōrero kei Kaikohe hei tēnei Hepetema. Shakayla Andrews Alapaki, Tohu News. Tairua Toruwha Mana Wahine! Mana Wahine!